السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Alimi Osman Çini Bey vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Yüce Allah ona Çin'in çok uzak bir bölgesinden kendi büyük kaderine göre oradan çıkardı ve Pakistan'a gelerek Ahmediye cemaatine girmesi kendisine nasip etti. Nasıl Yüce Allah kendisiyle nasıl Allah-u Teala'nın muamelesi vardı, Ahmediye cemaatine girmesi konusunda ve din bilgisine sahip olması konusunda ve hayatını vakfetmesi konusunda nasıl ona yol gösterdi ve güç verdi. Onun kendi yazıları vardır, hatıraları orada detaylı olarak bundan bahsetmiştir. Şu anda onun detaylarını beyan edemem. Bazı insanlara değişik sözlerinden bahsetti ve insanlar kendisi hakkında bazı konuları bana yazdılar. Bunlar dahi çok detaylı bir şekilde yazılıdır. Ve onun detaylarına girmek ve onların hepsini beyan etmek mümkün değil. Çok iman verici hadiselerdir. Onun hayatı ve onun hizmetleri ve sireti hakkında o kadar fazla malzeme vardır ki bir kitap yazılabilir. Bence Hudamul Ahmediye Pakistan bu işi daha güzel bir şekilde yapabilir. Kısacası şu anda ben bu derviş sıfatlı bir zat hakkında cemaatin büyüğü, hayatını vakfetmiş olan vakıf-ı zindagi, cemaatin muballiği, alimi, hatta amel en alimi ba-amel ve veliullah zattan biraz bahsedeceğim. Vakıfine zindagi hayatları vakfetmiş olan ve muballikler için dahi özellikle teklid edilmeye değer bir örnektir. Ve genel olarak her bir kimse için, her Ahmedi için değişik konular onun sireti hakkında bana yazdılar. Söylediğim gibi özet olarak onlardan bahsedeceğim. Osman Çini Bey
Osman Çini olarak tanınıyordu. Onun tam ismi Muhammed Osman Chowchingshi idi. 13 Nisan 2018 günü vefat etti. 13 Aralık 1925 senesinde Müslüman bir ailede doğdu. Çin'in Anhui eyaletinde. Liseden sonra 1946 senesinde Monching Üniversitesi'nde bir yıl okudu. Sonra siyasiyat şubesinde üniversitede bilgi edinmeye başladı. Siyaset ile bir ilgisi yoktu. Onun için kanun, felsefe ve din bilgilerini öğretmeye karar verdi. Önce Türkiye'ye giderek bilgi edinmek istiyordu. Daha sonra 1949 senesinde Pakistan'a geldi. Kendisi araştırarak biat etti. Cami Ahmediye'de tahsil görmeye başladı. Nisan 1957 senesinde Cami Ahmediye'den Şehadetul Ecanib diplomasını aldı. Küçük kurs idi. 16 Ağustos 1959 senesinde vakfetti ve Ocak 1960 senesinde görevlendirildi murabbi olarak. Sonra muballiglerin kursunu tamamladıktan sonra tekrar 1961 senesinde Cami Ahmediye'ye girdi ve 1964 senesinde şahit diplomasını elde etti. Pakistan'da vekalet-i tasnif Tehrik-i Cedid Rabba tha. Sonra Karachi Rabba tha. Vakf-ı zindagi ve murabbi olarak hizmet etmek kendisine nasip oldu. 1960 senesinde Singapur ve Malezya'da hizmet etmek nasip oldu kendisine. Oraya teşrif buyurdu. Aşağı yukarı 3,5 sene Singapur'da ve birkaç ay 4 aya kadar Malezya'da kaldı. 1970 senesinde tekrar Pakistan'a geri döndü ve değişik yerlerde murabbi olarak yaptı. Umre ve hac dahi nasip oldu kendisine ve 4. halifenin hicretinden sonra Londra'da değişik bürolar kuruldu. İş çoğaldı, genişledi. Cemaat literatürünün tercümesi daha da genişledi. Çin masası kuruldu ve buraya çağrıldı. Ve kendisine Çin eserleri, Çin kitaplarının tercümeleri yapmak kendisine nasip oldu. Çin Kur'an tercümesi özellikle zikredilmeye değerdir. Cemaat inançları ve talimatları kapsayan kitaplar dahi yazdı. Bir karı, eşi, bir oğul ve 2 tane kızı bırakmıştır vefatından sonra. Çin tercümesi, Kur'an tercümesine gelince 1986 senesinde Kur'an tercümesi işine girdi. 4. halifenin talimatı üzerine ve aynı sene Haziran ayında Pakistan'dan İngiltere'ye davet edildi. Ve 4 senelik çaba sarf ettikten sonra bu tercüme tamamlandı. Çin'i sahip bizzat kendisi yazıyor. Çin Kur'an tercümesinin görevi çok zaman istiyordu. 4. halife tarafından bizi talimat verilmişti. 100 yıllık çalışma arasında yayınlamamız gerekir. Ben çok ezdiyor diyordum. Tam zamanında bunu yapmak istiyordum. Uygun kimseleri arıyordum ki tercüme-i takdar gözden geçirerek bunu daha güzel hale getirseler. İngiltere'de bu iş yapmak zordu. Çin eğer dilini birisi biliyor da İslamiyet'i bilmiyordu. Eğer din bilgisine sahip ise Çin bilgisini bilmiyordu.
çok zor bir görev idi. Her neyse tercüme tamamlandı diyor. 4. halifenin talimatı üzerine Çin ve Singapur'a giderek Çin uzmanlarıyla dahi onu daha da iyileştirdim oraya giderek ve çok güzel bir tercüme hazırlandı. Allah-u Teala'nın lütfuyla Kur'an-ı Kerim'in Çince tercümesi hazırlanmış oldu. Ve kendisi kibar bir şekilde yazıyor. Diyor ki benim için bu iş mümkün değildi. Allah-u Teala'nın lütfuyla ancak mümkün oldu. Diyor ki Çin dilinde daha önce dahi bazı Kur'an-ı Kerim tercümeleri vardı. Ve daha sonra dahi tercümeleri yapıldı. Onların sayısı bundan daha fazladır. Fakat Ahmediye cemaatinin tercümesinin özellikleri vardır. Başka hiçbir tercümede bunlar yoktur. Ve cemaatin kelam bilgisinden dolayı büyük bir şah eserdir. Bunun işaati üzerine Çin ve diğer ülkelerinin dilleri konusunda yorumlar yapıldı. Bu tercüme en güzel tercüme olduğu beyan edildi ve çok edildi bu tercüme. Cemaatin tercümesi çok makbul oldu ve çok talep vardır bu tercümeye. Genel olarak bazı kimseler itiraz ediyorlar ki cemaat inançları dahi vardır ya tefsir yapılmıştır. Fakat genel olarak tercümenin seviyesinin herkes çok yüksek olduğunu söylüyor. Çin'in bir profesörü Lin Song vardır. O bir kitap bu 100 yılın Kur'an tercümeleri konusunda yazmıştır. Bizim Kur'an tercümesinden dahi bahsetmiştir. Ve aşağı yukarı 15 sayfa Ahmediye cemaatinin Kur'an tercümesi hakkında yorumu vardır. Profesör detaylı bir şekilde bizim Kur'an tercümesinin özelliklerinden bahsetmiştir. Mesela diyor ki genel ulemalar tercüme yapıyorlar. Bazı kelimelerin tercümesini yapmıyorlar. Tercüme yerine aynı Arapça kelimesini yazıyorlar. Yahut haşiyede onun izah ediyorlar. Yahut sonunda öyle insan ediyor ki sanki o müphem kalıyor. Halbuki Osman Bey'in tercümesinin özelliği şudur. Öyle kelimelerin tercümesini dahi yapıyor ve haşiyede yardımcı havaleler, referanslara dahi veriyor. Nasıl bir tercüme yaptın diye. Profesör diyor ki ben bir yorum yaptıydım tercüme hakkında. Birkaç defa Osman Bey ile konuştum. Ondan sonra ben düşünüyorum bu saf birisi, bilgili bir zatın, profesörün fikridir. İslamiyet hakkında kendisini bir otorite zannediyor. Diyor ki bu temiz, kibar, ihlas sahibi, temiz ve amel eden bir zattır Osman Çini Bey. Diyor ki ben Ramazan'da ona davet ettim. Osman Bey oruçludur idi. Kur'an-ı Kerim'in şeriatinin en iyi kitap olduğuna inanıyor. Sonra diyor ki eğer tabii onun tercüme ve tefsirin bazı kısımları bizim Çin Sünni fırkalarının inançlarına uygun değil. Fakat yine de biz inkar edemeyiz ki bu zat tevhide inanıyor. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i seven birisidir. Ahkam-ı ilahi buyruklarına bağlıdır. Çini Bey kendi gözetimi altında literatür, Çince literatürü hazırladı. Bu literatürde Çin ya da İngilizce'de makaleleri şöyledir. My Life and Industry, benim hayatım, Introduction to Morality Çince olarak ahlakiyatın vasfı 7 tane kitap kendisidir. Fakat 35 tane kitabın tercümesini yapmıştır. Ahmediye cemaatinin bir bilgisi, İslamiyet'in tanımı ve İslamiyet konusunda temel sorular. Cihad düşüncesi ve Ahmediye Müslüman cemaatin fikri Çince yazdığı bu kitap. Ahmediye cemaatinin dünyada yaptıkları nelerdir?
Bunu da yazdı. Ve insan hayatında onun ne göre ihtiyacı var? Dinin ne ihtiyacı vardır? Bunun bilgisel hizmetleri budur. Ben özet olarak bahsettim. Ev hayatı konusunda karısı yazıyor. Benimle Osman Bey'den bir talep oldu. Benim babam yaşın farkından dolayı razı olmadı. Karısı da Çinli. Diyor ki ben o zaman 20 yaşındaydım ve Osman Bey 50 yaşın idi. Aylarca babam bana söylemedi. Sonunda bana söyledi. Mektup benim önüme koydu. Ben kendim karar vereyim. Ben rüya gördüydüm. Ben dışarıdaki bir ülkede büyük bir sahada tek başına duruyorum. Elim boş. Düşünüyorum ki ne olacak? O zaman ben beyaz elbiseli birisini gördüm bir mesafede ve bir ses duydum. Senin bütün ihtiyaçların bu zat vasıtasıyla tamamlanacak. Bu mektubu görünce ben Osman Bey'i rüyada gördüm. Beyaz elbisede benim yanında duruyordu. Ben uzanıyordum. Daha sonra Osman Bey resmi bana gösterildi. Ben anladım ki bu zattır ki ben onu rüyada gördüydüm. Böylece ben kabul ettim evlenmeyi. 4 seneye kadar biz pasaport bulamadık. Politik durumu çok zor idi buraya gelmesi. Osman Bey bir rüya gördüydü. Mao Zedong vefat edince benim karım gelecek. Mao Zedong chairman China'nın hasta değildi, sağlıklıydı ve rahat bir şekilde hayat geçiriyordu. Kısacası dedi ki bu çok uzun, ne zaman gelecek? Karar verdi Çini Bey Mao Zedong'a bir mektup yazayım. Mektubu postalamak istiyordum ki onun ölüm haberi geldi. Ve ondan sonra eşi diyor ki hanımı birkaç gün sonra vefatından sonra ben pasaportu aldım. Ve ondan sonra ben babamın evine geldim. Pasaportuyla ve eve geldiğim zaman çok yağmur yağdı o gece. Ve daha önce kuraklık vardı. O kadar yağmur yağdı ki yerde çok sel bastı. Gayri Ahmedi bir komşu bana dedi ki sen daha önce gelseydin bu kuraklık biterdi. Diyor ki bir hafta sonra ben Çin'den çıktım. Elimde malzeme yoktu. 2 elbise vardı. Osman Bey'in küçük kardeşi bana verdiydi. Ve biraz soya sos vardı. Ben Karachi'ye geldim. Orada Chaudhry Ahmedi Muhtar nikah kıydı ve benim velim o oldu. 3. gün biz Chinese embassy'ye gidecektik. Sefarethaneye. Tren vasıtasıyla biz oraya gittik. Orada kadın ve erkeklerin ayrı ayrı yerleri vardı. Karar verildi ki bir istasyonda birleşeceğiz. Herkes trenden dışarı çıktı. Fakat ondan önce diyor ki ben yeniydim. Ben vagonum, bütün misafirler çıktılar. Ben de dedim ki bu sondur. Tekrar çıktılar ki ben hissettim. Fakat o zaman tek trene binmek zor idi. Her neyse ben çok huzursuz oldum. Bir polis memuru beni gördü. Beni çağırdı. Polis. Ve Çin sefaretine beni gönderdiler. Ben nikab vardı, eşarp vardı. Çinci olduğumu bilmiyorlardı. Çünkü burkada nasıl ben olabilirdim hicapta. Neyse bir Çince bir risaleyi getirdiler ve dedi ki bana oku. Sonra bir taksiyi istediler. Uzun hikayedir. Ve şu yahut bu şekilde sefarete ulaşmış oldu. Bir Ahmedi yolda gördü. Taksi soruyordu nereye götüreceğim. O onu götürdü sefarete.
taksi sahibi hayret içindeydi. Ben görmedim böyle bir genç bir bayanı öyle dolaştığını. Sonra hicab halinde, tesettürlü. Her neyse diyor ki bu bizim hayatımızın başlangıcıydı. O zaman Bey hakkında diyor ki çok iyi bir kocaydı. Hatta benim manevi hocamdı. Ben Pakistan'a geldiğim zaman önce namaz kılmamı bana öğretti. Camide namaz kıldıktan sonra evde cemaat ile birlikte namaz kıldırırdı. Saatlerce Arapçayı öğretirdi bana namazın. Kelime satır satır olarak bana öğretti ve nasihat etti ki bunu antrenmanını yap, unutursan dua kitaplarının yanında bulundur. 6 ayda bana benim kaide Risale okumamı öğretti. Kur'an okuttu bana ve tercüme dahi öğretti ki ben sabırlıydı. Derinlemesine bana öğretirdi. Misallarla bana öğretirdi. Çok iyi akraba vardı. Annesini çağırdı. Ona büyük hizmet etti Çin'den. Diyor ki bazı durumumuz öyle olurdu. Öyle bir zaman dahi geldi ki günde yalnız bir tek şişe bir süt satabilirdik. Onu dahi annesine verirdi. Her ne yolculuk giderse annesini beraber götürürdü. Annesine çok büyük hizmette bulundu. Çini Bey. Diyor ki bütün hayatını işine bağlıydı. Sağlıklıyken gece saatlere kadar yapardı. Hatta çalışa sabahlardı. Evde en önemli iş çocuklara iyi terbiye vermek ve diğer dünyadaki işlerine hiç aldırış etmezdi. Evlerini ve elbise hakkında çok sade mizaçlı birisiydi. Sonra onun kızı yazıyor. Benim babamın bazı özellikleri hakkında Doktor Kuratul en büyük kızı. Benim için zor, şefik, çok yorulmaz bir iş yapan, çok iyi ümidi bulunan aciz bir kimseydi. Her konuda bizim bütün kardeşlere, damatlarına dahi birlikte konuşun dedi. Fikir teatisinde bulunun. Hocaların fikrini sorardı. Okuldaki işlerimiz hakkında dikkat ederdi. Dedik Allah-u Teala dünya sizi şu gayeyle göndermiştir. Bu gaye ki tebliğ yapın. Özellikle Çince bilenlere, Çinlilere ve bize nasihat ederdi daima. Ki maneviyat, ahlak ve bilgide ileri adım atın. Ve genellikle derdi ki sizin kişiliğiniz amelli görünce insanlar hissetmeli ki Allah-u Teala vardır. Çünkü çocuklar Allah-u Teala inanan çocukları diğer inanmayanlardan daha iyi olurlar. Şuna dahi nasihat ederdi. Sizin her işinizi başladığınız zaman hiç aksatmadan yapın o işi. Hiçbir zaman demedi ki bizi azarlamış olsun. Daima sevgiyle bize nasihat ederdi. Ve eğer yalnız namaz konusunda bize sert davrandı. Niye namaz kılmadınız dedi. Hatta alıştırmak için çocuklukta dedi ki 5 vakit namaz camiye giderdi namaz eda etmek için. Ve bize bir kitap verirdi. Sonra test yapardı tatil günlerinde. Sonra diyor ki o Keşti Nuh'un gemisinin eski bir kitabını bana verdi ve dedi ki bunu oku ve bu zor değil. Diğer kitapların Urducası kadar bu zor değil. Sonra dedi ki bu birinci kitaptır. Keşti Nuh. Cami Ahmediye'de bizzat kendisi onu okuduydu. Sonra tesettür konusunda çok aldırış ederdi. Üniversiteye gidersen tesettür et derdi. Eğer mecbur olursan nikab, şarp, çıkartma, o zaman make-up yapmamalısın. Çünkü tesettür konusunda çok aldırış ederdi. Üniversiteye gidersen tesettür et derdi. Eğer mecbur olursan nikab, şarp, çıkartma, o zaman make-up yapmamalısın. Çünkü tesettür konusunda çok aldırış ederdi. Üniversiteye gidersen tesettür et derdi.
ruj ve öce kullanmamalısın. Üniversitede 4. halife de sordu. Bu şart ile gideceksin üniversite ki tesettürlü olsun. Eğer mecbur olursan sınıfta make-up olmamalı. Yani yüzde bir ruj filan kullanmamalısın. Aynı şekilde küçük kızı vardır münezzeh. Diyor ki daima bize derdi ki ayı elde etmeye çalışmalısınız. Eğer ayı elde edemezseniz yıldızları elde edersiniz. Yani gayeniz üstün olmalı ve 5 vakit namaz teheccüd kılmamı bize dahi nasihat ederdi. Sabahleyin bizi kaldırırdı su serperdi yüzlerimiz üzerine. Halifelerin ve Mesih Aleyhisselam kitaplarını okumamızı bize nasihat ederdi ve saatlerce oturarak sabırla bizim sorularımıza cevap verirdi. En küçük bir şeyde eziyet duymazdı. Anne babalar için bir örnektir bu. Sıkıntıya girmezdi. Daima derdi ki Allah-u Teala size yetenekler vermiştir. Onları kullanın, zayi etmeyin. Ve derdi ki ne yaparsanız Allah-u Teala'nın ibadet niyetiyle yapın. Manevi ilerlemenin örneğini vererek derdi ki bunlar basamaklar gibi olur. Bazen insan durur. Fakat daha da yükseğe doğru insan adım atar. Diyor ki bize sadelik, kibarlık üstün tutmayı bize nasip etti. Sadr Cemaat İslamabad dedi. Bütün evlere central heating vardı. Yani ısıtma. Dedi ki bizim evimizde en son olarak bu kullanılsın, bu yapılsın. Oğlu diyor Davut Bey, Doktor Davut Bey bana anlattı. Cami Ahmediye'nin tahsili konusunda babasının ve abisinin vefat ettiğini öğrendi. Sınavlar vardı o günlerde. Dedi ki bu üzücü haber dahi Allah-u Teala tarafından bir sınavdır. Bunu düşünerek tam zamanında sınava girdi. Zamanını kaybetmedi. Çince de onun evladı diyor Çinliler arasında tebliğ yapmayı çok severdi. Hangi fonksiyona giderse orada Ahmediye cemaati konusunda bilgi verirdi insanlar ve literatürü dağıtırdı. Hatta hastalık sandalyesine geldiği zaman hastalandı, yürüyemiyordu. Orada dahi büyük kitaplar konsun denildi ki insanlar arasında dağıtabilsin o kitapları. Sonra diyor ki ben küçük iken bazen bürosuna giderdim, bir kalem ya kurşun kalem alırdım, bana izin vermezdi. Anneme derdi ki benim için ayrı bir kalem satın al ve ona ver. Eğer bir fotokopi yaptırmak istiyorsam derdi ki evden kağıt getir ve burada fotokopi yaptır büroma gelince. Buradaki kağıdı kullanma. Sonra oğlu diyor ki hakkında Allah-u Teala'nın sıfatlarını, isimlerini ezberleyin diyordu. Çin dilinde bir nazım yazdıydı. Allah-u Teala'nın 100 sıfatlarını methettiydi. Bu şiirleri daima her gün geceleyin okurdu. Ve oyun şeklinde bizim aramızda Allah-u Teala'nın sıfatlarını hatırlama konusunda yarışma yaptırırdı. Sonra mükafat, ödül verirdi bize. Birkaç ay önce, 2-3 ay önce benimle görüşmek için geldi. Damadı ile birlikte damadı yazıyor. Bana 3 konu yazdı. Ben konuşamayacağım. Benden sormak istediği şuydu. Ben zayıfım ve ayağa kalkamam. Onun için sandalyede oturuyorum. Özür diliyorum bunun için. Çok halifeyi çok saygı gösterirdi. Sonra dua ettim ki son
nefese kadar tebliğ yapayım ve ona izin verin. Sonra ben büroya gidemiyorum. Evde ben iş yapayım, ona izin verin. Çok iş yapmak istiyordu. Evde boş durmuyordu. Mutlaka bir iş yapayım diyordu. Hacca gittiği zaman damadı dahi yanında idi. Diyor ki Osman Bey Çince nazımda yazdıydı onları, hislerini. Ona anlattı. Dedi ki ben hisleri şu anda nazım yapıyorum ki gelecekte dahi onlardan istifade edeyim. Ve hac grubunda bir seferinde birkaç kimse Osman Çini Bey'e sordular. Siz ne yazıyorsunuz? Özet olarak dedi ki ben Çin kavmi için dua ediyorum ki Allah-u Teala onlara gerçek İslamiyet'e onlara yol göstersin. Soru soranlar hayret içinde kaldılar. Yaşlı birisi şu anda kendisi yürüyemiyor başkasının yardımı olmadan, kendi kavminin hidayetini düşünüyor yalnız şu anda. Sonra Çin'i Bey kendi durumunda bir yerde yazıyor. Çin'de Budizm, Confucianism ve Taoizm'in talimatları vardır. Birbirine karışmıştır bunlar. Ve birçok Çinliler bu üç dinin talimatlarına uyguluyorlar. Fakat bu çağda onlar bu değişik talimatları birleştirerek kendilerine göre bir din ortaya çıkardılar. Ve bu dinde insanın ahlak vasfına özellikle dikkat ediliyor. Bu üç din gazetede diyor ki benim mülakatlarım neşredildi. Malezya'dan Daoizm, Daest'ta bir din vardır. Yeni bir dindir. Deizm. Ben istediler ki ben İslamiyet'in ahlak talimatı hakkında bir makale yazayım. Ki onu İslamiyet'in ahlak vasıflarını karşı bir risalede yazsana diğer dinlerin talimatıyla birlikte. Ben bir makale yazdım. Bana yazdılar, cevap verdiler Çini Bey'e. Size bir İslamiyet hakkında çok yüce bir makale gönderdiniz. Biz size çok teşekkür ediyoruz. Çok tarafsız bir şekilde İslamiyet'in gerçeklerinden bahsettiniz. Sizin yazma tarzınız incedir. Çok iyi bir şekilde din bilgisine sahip oldunuz. Çinliler şimdiye kadar İslam dininden vakıf değil. Sebep şudur ki Çin dilinde İslamiyet'in tebliği yapılmamıştır. Şimdi siz Singapur'da İslamiyet'in işaati için geldiniz. Singapur'da muballig idi. Zor geneldir ki İslam yayılsın burada Çinliler arasında ve Çinliler dahi bunun bereketlerini elde etsinler. Aga Seyfullah Bey onun sınıf arkadaşıydı yahut o devirde Cami Ahmadiye'daydı. Yazıyor. Evet, sınıf arkadaşıydı. Diyor ki Osman Çini Bey benim sınıf arkadaşım idi. Çok genç iken temiz ahlak sahibi, çok iyi vasıflara sahipti. Çok ağlayarak dua ederdi, namaz ederdi. Tezerru ile dua ederdi. Nafile oruç tutardı. Nafile alışık idi. Tesbih ve temid ve zikir ilahi de çok dikkat ederdi. Daima sevgi, ihlas ve hislerini gösterirdi. Diyor ki bu şehadatır ki talebelik hayatında bazen ağlamaya başlıyordu. Annesi ve kardeşlerini düşünerek. Oradaki hükümetten dolayı bazen eziyet duyardı. Ve çok ilha ile ve tezerru ile ağlayarak yüce Allah'a dua ederdi. Bu manzaraları şimdi büyük yaşta benim için bir gıpta vesilesidir. Seyfullah Bey diyor ki bu gerçektir. Bu Allah-u Teala bu kulu o devirde her ne istediyse Allah-u Teala onun ihlasını, dualarını kabul etti ve Ahmediyet'in bereketi vasıtasıyla her şeyi ona verdi.
ve ona rahmet indirdi. Hatta Allah-u Teala'nın mahlukatı dahi kendisinden feyz etti. Ben dahi talebeyken Hazreti Mevlana Gulam Resul Raci Hazreti Mevlevi Abdüllatif Bahavalpuri Sahibzada Seyyid Abul Hasan ve diğer büyüklerin yanında oturdum ve onların dua ricada bulundum ve onların duaları kabul edildiğini gördüm. Diyor ki ben dikkatli bir şekilde müşahede ve vicdan ile şehadet edebilirim ki ibadette ağlamak, duada ilha ve tezerru ve duanın kabul edilişi konusunda bu büyüklerin akisleri Osman Bey'in zatında vardı. Diyor ki ben kendim bir kişisel muamelelerde dualarının kabul edildiğini gördüm. Sonra yazıyor. Daima bana ve benimle mülakat onlara dua etmeyi telkid ederdi. Çok muminane firasete sahibiydi. Cemaat konusunda çok dikkatliydi. Cemaat nizamına saygı gösterirdi. Dostlarına ve mülaki olanlara dahi ona nasihat ederdi. Hilafet ile tam sevgisi vardı. Ve teşekkür ederdi onun halifenin minnetlerine. Her ne zaman birisine ricada bulunurdu, sorardı. Halife hazretlerine dua talebinde bulundun mu? Ricasında bulundun mu? Cemaat İslamabad'ın sadrı vardır burada. Doktor Rizvan Bey diyor ki namaz o kadar seviyordu ki son birkaç günde evden camiye gitmek için yalnız birkaç dakikalık mesafe vardır. Birkaç dakika alırdı. Yolda birkaç defa durarak nefes alırdı. Fakat buna rağmen ben daima namaz hiçbir zaman cemaatlerin birleştiğini görmedim. Bir sefer öğle ve akşam ve yatsı arasında mesafe alır. Ben dedim ki cem edin. Bekleyin. Dedi ki yürümekle ben antrenman yapıyorum ve evden camiye gelmenin sevabına dahi nail oluyorum. Onun için ben gidip geliyorum. Camide durmuyorum. Reşid Beşiruddin diyor ki onun duaları gayri Ahmediler hepsi ondan feyiz bulurlardı. Karachi'de mürebbiydi. Drig Road'da diyordu gayri Ahmedi erkekler ve bayanlar kendisinden fikir sorarlardı. Ve şehadet ediyordu ki onun fikirlerine göre amel etmek için ve Çin'i Molvi'den iş yaptırmak ile meseleler hal oluyor. Özet olarak şu ki Drig Road Karachi'nin meşhur Çin'i Mevlevi herkes için feyiz verici bir zat idi ve çok sevgi dağıtıyordu. İngiltere'ye gittikten uzun zaman sonra gayri Ahmediler onun zikrini yapardı. Çok zikri devam etti uzun zaman sonrasına kadar. Diyor ki ben şunu dahi gördüm. Annesine çok hizmet ederdi. Bazen annesi kendisini azarlardı. Hemen onu severdi. Onun ihtiyaçlarına aldırış ederdi. O kadar fazla ki yanında kim görüyor diye aldırış etmezdi. Annesini sevgi o kadar vardı. Olağanüstüydü anne sevgisi. Mecanov Muhammed Bey vardır. Cemaat Kırgızistan'ın diyor ki Osman Çuğ Bey ile ben 1994 senesinde bir yolculuk esnasında uçakta karşılaştım. Ben başlangıçta bilemedim ki Müslümandır. Ahmediye cemaatinin alimidir. Sonra uçak uçmaya başladığı zaman besmele okudu. O zaman öğrendim ki bu Müslümandır. Belli bir müddet sonra ben ona selam verdim. Biz tanıştık ve değişik konularında fikir teatisinde bulunduk. Bana sordu. Cemaat-i Müslüme hakkında bilgiye sahip misin? Ben dedim ki hayır. Ben bilmiyorum. Ondan sonra bana sordu. Kur'an-ı Kerim'in Çince tercümesini okur musun? Ben dedim ki evet ben okuyorum. Dedi ki kaç tane Çin Kur'an tercümesini sen biliyorsun? Dedim ki
Şu anda ne kadar tercüme varsa ben hepsini okudum ve okuyorum da. Osman Bey dedi ki tercüme yapmış olanlar, Çince yapmış olanların tanıyor musun? Dedim ki ben hepsini tanıyorum. Osman Bey dedi ki onlar arasında bir tane Osman Çavu vardır. Sen onu tanıyor musun? Ben dedim ki evet ben onu tanıyorum. Fakat ben onun Kur'an tercümesini okumadım ve onunla görüşmedim. Sorduk Osman Çavu'yu nasıl tanırsın? Ben dedim ki ben yalnız şu kadar bilgiye sahibim ki bilgilidir. Kur'an-ı Kerim'i Çince tercüme yapmıştır fakat ben onu hiçbir zaman görmedim. Bana dedi ki Osman Çavu benim. Ben inanamıyordum. Osman Çavu ile ben görüşüyorum. Bana bilgi verdi. Sonra nerede kalıyor ise ben ona adres verdim. Telefon numaramı. Bir iki gün sonra bana telefon geldi. Çini Bey'in sizin evinize gelerek ben sizinle görüşmek istiyorum. Ben düşünemiyordum. O kadar büyük mertebeli bir zat benimle gelecek ve görüşecek. Ben onu hoş geldiniz dedim. 2 tane Pakistanlı da yanında vardı. Biz 10 dakikaya kadar konuştuk. Sonra Osman Çu bana bir lokantada davet etti. Ben ona dedim ki siz misafirsiniz. Ben size ev sahipliği yapmalıyım. Dedi ki siz öğrencisiniz. Ve ben sizin büyüğünüzüm ve babanız yanındayım. Onun için ben size yardım etmeliyim. Ondan sonra biz lokantaya gittik, yemek yedik. Değişik konularda fikir teatisinde bulunduk. Ve böylece bir gün diyor ki ben kendisiyle görüşmek için gittim merkezde. Biz orada oturduk, konuştuk. Osman Çu ve Fatih Mesih Hatme Nebut meselesi, Yacuc Mecuc, Cin, İmam Mehdi ve Kur'an ve hadis hakkında sorular sordu. Ben ona genel olarak rivayeti geleneksel Müslümanların cevaplarını verdim. Osman Çu dedi. Sonra bütün bu konuların gerçek doğrularını cevabını bana verdi. Ben kelime bulamıyordum ki ben ne diyeyim. Bu cevaplar benim üzerimde çok derin etki yaptı. Öylece ona Kur'an tercümesini dahi bana verdi ve birkaç kitap hediye olarak verdi. Ve dedi ki bunları oku ve daha sonra bana yaz. Bu kitapları okuyunca nasıl hissettin? Diyor ki ben o kitapları okudum ve tebliğ yaptı bana. O zaman biat etmeyi bilmiyordum. Daha sonra ben biat ettim ve cemaate girdim. Diyor ki ben daima onur saydım kendisim için ki İmam-ı Mehdi'nin zuhuru ve İmam Mehdi'nin cemaatini tanıdım böylece. Duaların kabul edilişinin olaylarını bana yazdılar. Bir defa Şahad Bey bana yazıyor. Bir trende yolculuk yapıyordu Rabbadan Karachi'ye. Yolda biz 60 kişiydi, çocukların bir fonksiyonu vardı. Biz cemaat ile birlikte namaz kıldık. Gayri Ahmediler öğrendiler. Bunlar Ahmedidir derler diye. Bunun üzerine mollalar konuşmaya başladılar. Bunları elinde işlem yapın. Biz üzüntü duyuyorduk. Osman Bey bizimle birlikteydi. Değişik görevler verildi. Security bakımından, koruma bakımından. Dedi ki bana da bir görev edin. Ben dedim ki sizin göreviniz, siz otobüsün üzerinde oturun ve dua edin. Mollalar diyorlardı ki Multan'a gidince bunlar aleyhinde biz işleme yapacağız ve bunları döveceğiz. Fakat diyor ki Multan geçti ve sessizlik oldu Molla tarafından. Baktı ki Molla uyuyordu. Molla Bey orada inanı inecekti. Öyle uykuya daldı ki Multan istasyonu da geçti ve uyanamadı ve ondan sonraki istasyonda indi ve böylece biz kurtulmuş olduk. Aynı şekilde Adnan Zafer Bey vardır. Diyor ki Home Office'te benim işim olmuyordu. Pasaport istiyordum. Diyorlardı ki senin bir rekorun yok. Bizim yanımızda bir evrak yok. Sonra ben 3-4 ay ben gittim. Sonra missizliğe kapıldım. Bir gün İslamabad'a Çin Bey ile görüştüm.
namazdan sonra eve gidiyordu. Ben meseleyi beyan ettim, pasaport meselesini. Orada hemen orada durarak dua etti ve dedi ki o kadar ağlayarak dua etti. Ağlıyor. Çığlıklar atarak dua ediyor ki ben de korktum. Benim için dua ediyor. Ben boşu boşuna ona eziyet verdim. Birkaç kimse daha cemaate duaya katıldılar. Ertesi gün benim avukatım telefon etti. Sefarete kimse kaldırmıyordu ahizeyi. Uzun zaman sonra orada bir müdür oradan geçti ve ahizeyi kaldırdı. Ona anlattı ki böyle mesele vardır. Müdür dedi ki tamam, ona de ki benimle görüşsün, büroya gelsin. Ben ertesi gün gittim. Mr. Richard vardı onun adı. Resepsiyona gittim, dedim ki ben Mr. Richard ile görüşmek istiyorum. Dediler ki o büyük bir memurdu, seninle görüşmeyecek. Sana söyle, senin mesele nedir? Diyor ki beni çağırmıştır o. Hiç kimse ona bilgi vermeye dahi razı değildi. Sonunda adamın birisi kabul etti ve anlattı. Mr. Richard bürosundan dışarı kaldı, beraber götürdü. Bilgisayar üzerinde araştırdı. Sonra sekreterini çağırdı. Ve mektup verdi ki buna pasaport verin. Ve ondan sonra dışarı çıktı. Ve bütün herkes görüyordu ki o kadar büyük bir memur, bu kim yabancıdır ki onu uğurlamak için kapıyı açarak onu uğurluyor. Kimdir bu? Ben ona ne diyeyim? O zaman benim durumum öyleydi ki Osman Çey'in tazarruyla ettiği dualardır ki 4 aylık işini bir günde bana yaptırdı. Bir günde yaptırmadı, hatta büyük zatın eliyle yaptırmış oldu. Büyük memurun eliyle. Olaylar çoktur. Hepsi beyan edilemez. O kadar fazladır. Onların yakın olanlardan birkaç tanesinden bahsedeceğim. Seyyid Hüseyin Ahmet Bey Murabbi yazıyor. Bizim toplantımız olurdu haftada bir. Binek yoktu Murabbi'lerin yanında. Otobüslere giderdik. Geç saatlere kadar toplantı olurdu. Sonra biz şu yahut bu amila üyesiyle beraber giderdik. Bekliyorduk. Fakat Osman Bey hiç beklemiyordu. Yan yürürdü. Yahut otobüs bulursa yahut bir binek kendisini götürürdü. Ve misyonda kaldığı yer o kadar yer vardı. Bir defa çağırdı bizi davete. Dedi ki bu kadmayanların salonu vardı. Ben burada kalıyorum. Namaz için geliyorlar. Ben malzemeleri topluyorum. Onunla gidince tekrar biz burada oturma, uyuma, yemek yerimiz hepsi budur. Hayatı boyunca yani küçük bir yerde idare etti. Reşid Arşad Bey uzun zaman kendisiyle birlikte iş yapmıştır. Çin masasında çalışıyor. Diyor ki 33 sene ben beraber çalıştım. Ve onun bazı özellikleri vardı. Namaz hiç aksatmadı. Bizim için örnekti. Namazdaki sevgi. Yağmur olsun, kasırga olsun daima camiye gelirdi namaz için. Biz öyle bir durumda dahi kendisini gördük. Yaşlılıktan dolayı zayıf olmuştu, zayıflaşmıştı. İslamabad'dan daha önce de zikri geldi. Birkaç dakikalık mesafeyi 15-20 dakikada kalırdı. Fakat mutlaka camiye gelirdi. Nefes alırdı yolda. Teheccüdü hiç kaçırmazdı. Bir defa biz uzun yolculuk yaparak Çin'in bir bölgesine gittik. Oranın yerel Ahmedilerle biz konuştuk. Geç saatlere kadar. Ben düşünüyordum ki şimdi teheccüd için kalkamaz. Sabahleyin baktım ki Çin Bey teheccüd kılıyor. Kısa fakat hiç aksatmadı teheccüd namazını. Çin Bey kendisi de yazmıştır, beyan etmiştir. Çin'den Rabb'a geldiği zaman gördü ki Rabb'daki büyükler nasıl ağlayarak namaz ediyorlar, oruç tutuyorlar, itikafa oturuyorlar, dua ediyorlar. Allah-u Teala onların dualarını kabul ediyor.
bundan kendisi çok etkilendi ve irade etti ki ben dahi aynı yol üzerinde yürüyeceğim. O zaman ikinci halife radıyallahu anh'ın yolculuğu vardı. Liderliği Hazreti Mirza Beşir Ahmet, Hazreti Mirza Şerif Ahmet radıyallahu anh gibi büyüklerin zatı ile birlikte oldu. Mevlana Gulam Resul Rajeki radıyallahu anh, Hazreti Muhtar Ahmet Şah Cahanpuri, Hazreti Muhammed İbrahim Bakapuri, Seyyid Veliullah Şah vesairenin sohbetinden istifade etti. Allah-u Teala o büyüklerin sohbetinden dolayı kendi kişiliğini daha da parlattı ve Allah-u Teala ile alaka kurdu daha fazla. Diyor ki tebliğde dahi çok coşkuluydu. Genellikle sessiz, az konuşan birisiydi. Fakat ben gördüm tebliğe başlayınca olağanüstü bir şekilde kuvvet ve coşku olurdu. Saatlerce konuşurdu. Birkaç defa telefonda dahi tebliğ yapardı ve zaman bir saate kadar konuşuyordu telefondan tebliğ konusunda. Misafirperverlik verasetinde bulduydu. Diyor ki bizim babamız çok misafirperver birisiydi. Çünkü köyde bir otel yoktu. Ve bizim ev otel idi, babam derdi. Misafirperverlik konusunda Çin Bey'in karısı kendisine yardım ederdi. Daima, tam olarak. Aynı şekilde her insanın hisseni saygı gösteren, ne kadar yorgun olursa olsun, bir defa adamın birisi gece saatine kadar toplantı yaptık, arabaya binmek üzereydik, adamın birisi dedi ki ev yakındır, biz dedik ki yok diyecek, fakat yürüdü ve oraya gidince o adam yemek hazırlatmaya başladı. Çok geç saatlere kadar orada kaldı. Saat 1'e kadar eve geri döndü. Fakat ona yok demedi. Yahut çabuk yap demedi. Ben gitmeliyim. Aynı şekilde Nasir Ahmet Badr Murabbi vardır. Yazıyor. Çin konusunda bana emir verildi. Bununla irtibata geçtim. Çin'in birçok bölgesine giderek davet ilallah nasip oldu bana. Ve bu arada Osman Bey'in fikirlerinden çok istifade ettim. Mektuplar vasıtasıyla bana yol gösterirdi. Orada binlerce Çinli kitaplar dağıttım ben. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın mesajını ulaştırmak nasip oldu bana her yerde. Osman Bey'in zikri vardı en iyi kelimelerle. Çin'de İslamiyet'in büyük bir bilgini olarak kabul ediliyor orada. Diyor ki Çin dilinin literatürünü bırakmıştır. Hiçbir zaman ölmesine izin vermeyecek. Kaleminden çıkmış olan birçok kitapların bir deryası vardır. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ruhani hazayeninden almıştır ve tercüme ederek insanlara ulaştırmıştır. Onun fasih ve balig Çin dilinde insanın ilgisini çekiyordu. Ben Çin'in bir Müslüman medrese giderek öğrendim. İlk olarak bir tepki göstermediler Müslümanlar bölgesinde. Fakat belli bir müddet sonra tekrar oraya gittiğim zaman bütün Çinli Müslümanlar ve İmam Bey çok sevgi gösterdiler bana. Adamın birisine sordum, sebep ne? İlk defa ben buraya geldim. Siz o kadar sevgi göstermediniz şimdiki gibi. Bir Çinli bir dost dedi ki Çin'deki kitaplar siz Mevlevi Bey verdiydin. Özellikle Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın derlenmiş olan kitaplarını, melfuzatını, tercümesini verdiniz. Onu okuyor hutbelerde. Biz o kadar güzel daha önce biz görmemiştik. Biz vecd duyuyoruz. Buna benzer kitapları istiyoruz biz daha da. Diyor ki Çin Bey'in köyüne dahi gittim.
akrabalarıyla görüştüm. Hepsi Osman Çoğu'yu terbiye bir şekilde ederdi, sevgiyle. Osman Bey'le akrabalığını beğeniyordu ve mutlu olurdu. Ve ben orada kaldığım günlerde hepsi bana çok misafirperverlik yaptılar. Yalnız ki ben Osman Çini Bey'i tanıyorum. Ahmediye Cemaat'in temsilcisiyim. Diyor ki Osman Çi'nin Çin'de Kur'an tercümesi çok en güzel kelimelerle herkes onu anlayabiliyor. Çin dilinin çekiciliği dahi vardır orada. Akıcılığı. Onun için Kur'an-ı Kerim'in diğer tercümeleri dahi mevcuttur. Fakat Osman Çi'nin tercümesi bütün Çin'de bir senet olarak kabul ediyor. Her yerde seviliyor. Birçok Çin'i ulemalarla ben görüştüm. Cemaat inancına ihtilaf halindedirler. Fakat yine de bu tercümeyi çok seviyorlar. Ve Kur'an-ı Kerim'i anlamak için bunu çok aşırı derecede seviyorlar. Bir tur esnasında bir büyük imam benim elimde bu tercüme gördü. Parlaklık gördü gözlerinde. Çin Bey'in tercümesi vardı elimde. Onu görerek çok mutlu oldu ve sık sık dedi ki bu tercümeyi ben uzun zamandan beri arıyordum. Kur'an-ı Kerim'in bu tercümesini bana verebilir misin? Ben dedim ki bizim elimizde yalnız bir tek kopya vardı. Siz adresinizi bize gönderin. Biz size Osman Bey'den biz isteyeriz. Dedi ki siz o Kur'an-ı Kerim'i bana ödünç verin. Ben o fotokopisini yaptıracağım. 1400 küsur sayfalık fotokopi yaptırdı. Bunu görünce biz ona Kur'an-ı Kerim'i vermiş olduk. O kadar mutlu oldu. Sık sık teşekkür ediyordu. Sanki büyük bir hazineyi elde etmiştir. Tabii ki hazine vardır fakat mutluluğunu gizleyemiyordu. Aynı şekilde onun irtibatları vardı. Hala dahi vardı onun irtibatları. Oradaki muballik, orada kalmış olan muballikler aynısını yazdılar. Biz her neye gidersek her yerde Çini Bey'in zikri vardı her yerde. Zaferullah Bey dahi orada kalmıştır. Şu anda Pakistan'dadır. Diyor ki 2004 senesinde Çini Bey Pakistan'dan gitti. İslamabad'dan Rabbah'a yolculuk esnasında Kalur Kahar'ın bölgesine götürerek bana bir yer gösterdi. Orada Cami Ahmediye'de öğrenciyken oraya giderek çile yapardı. Dua edilişin kabulü konusunda bir dedi ki bir eve gitti. Orada 10 sene kadar bir evlat olmamıştı. Evlendikten sonra dua ricasında bulundu Çini'ye. Çini Bey dua etti ve rüya gördü ki onun yolunda Çodri Zaferullah Khan yatıyor, uzanıyor bir karyolada. Ona dedi ki Allah-u Teala bana müjde vermiştir sana. Allah-u Teala sana bir oğlan nasip edecek. Belli bir müddet sonra Allah-u Teala ona bir oğlan nasip etti. Çile yapardı, kalır karda. Ben dahi hatırlıyorum. İkinci halife zamanında biz küçük idik. Ben dahi o yere gittim bir defa. O aşağıda küçük bir odada oturuyordu. Kur'an-ı Kerim elindeydi. Dua ediyordu. Biz dahi, büyükler dahi dua rica etti kendisine. Gülümseyerek cevap veriyordu daima. Şefkat gösteriyordu. Doktor Nuri Bey yazıyor. Diyor ki biz onu kontrol ettik. 2004 senesinde 15 sene önce teşhis ettim ki kalp hastalığı vardır ve onun tedavisi edilemez. Ben çok muzdarip oldum. Çünkü yalnız dua ve birkaç ilaç dışında başka bir çare yoktu. Fakat öyle kimselerin kurtuluşu pek az oluyor. Birkaç seneden fazla yaşayamıyorlar. Fakat Allah-u Teala'nın lütfuyla Çini Bey doktor diyor ki ben hayret içindeyim. Birkaç defa göğsüm kendisiyle hasta olmasına rağmen zayıf idi. Fakat hiçbir zaman hastalığını görevlerine engel olmasına izin vermedi. Daima görev yapmaya devam etti. Hiçbir zaman olmadı ki hastalıktan dolayı iş yapmasın. Yahut ibadette
zayıf olsun. Hatta dedi ki kar vardı çok. Biz düşünüyorduk ki sabahleyin çok fazla kar var, yürüyemiyor. Onun için gelmeyecek kimse yahut en az camiyi açalım dedik. Çini Bey belki zor gelecek. Biz oraya gidince ne baktım, dışarı çıktık ki orada ayak izleri vardı. İçeri girdik, baktık ki Çini Bey camide gelmiştir. Hatta çok önce gelerek kar üzerinde yürüyerek geldi ve teheccüd namazını eda ediyordu. Talmuceh Bey Raşid özetini yazmıştır. Güzel bir özettir. Gerçek de budur. Diyor ki büyük bir boşluk bırakmıştır. Büyük bir zat idi. Ben düşünüyordum. Aklıma geldi. Çini Bey'in özellikleri hakkında çok dua eden, duaları kabul edilen bir büyük bir zat idi. Namazlara bağlı, hastalığa rağmen camiye giden, çok iyi, Allah hiç kimseye zarar vermeyen birisiydi. Her bir insanın iyiliğini isteyen ve ona iyi fikir veren birisiydi. Çok sade mizaçlı ve külfetsiz bir kimseydi. Çok misafirperver, sevgi dolu misafirperverlik yapan birisiydi. Çok yüce himmet sahibi, hastalığa rağmen din hizmeti yapardı. Görevini çok sevgiyle eda ederdi. Din hizmetini yapmaya devam ediyordu. Belliydi bu. Hilafet-i Ahmediye'nin gösterişsiz hizmet eden birisiydi. Gülümseyerek görüşürdü herkes ile. Ve çok özellikleri vardır. Gerçektir bu beyan etti. Allah-u Teala Osman Bey'in çerçevelerini, derecelerini yükseltsin ve onun kırısına, eşine sabır ve hafıza versin ve hafız-ı nasır olsun ve çocuklarını dahi dualarının ve hayırlarının varisi yapsın. Onun yolu üzerinde yürüsünler. Ben namazdan sonra onun cenaze namazını kıldıracağım inşallah Teala. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر